Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Teribasa Middle State 2 Hydroelectric Project Development Committee CHPDC ahinpen katesong mate dam kerangkha ajaime kerengpo. Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Singdong Constituency ke parlo morinto arong along dam keting along longle alam ke phuthak katesong amai kapaman po. Labangso amay along mai charipon long ki be mai phu lapen rongpho arwalatum mai padupon lo. Bangso amayalong kachingki chethanpon lake akimi dem keteng pona puthaksi chingki chethanpon lo. Lapen bangso along isi longiku hini lum archi kethom morinto pli idum kro arong lapen pho sorji teron arong arat longle kanahok dunvek atum aron atingpen longle anam chelong et nang jipusi rong arat pen lamthe chipaklangpo. Lapen len pata along chiri kepupen chiri isi hini anamsi piponchot tangte labangso along kaprek amuniratum amen along si alakalak atangka kechopang lim et maputa rong arwat pen ningkang samsi chipaklangpo. Lapen amen dowek longle kanahok dunvek ahem tu natumaphan un an akiprapen longle anam long nangji pusi rat ahin pen lamthe paklangpo. Lapen longle anam arona tengpen ke longvek nangchi anam pipetike dem tengpon longle mate larong pho aradatum chesong ponji pusi mai along lamthi paklangpon. Lapen bangso karangkha mate ke khamkhe katesong pon lake longle anam ke longvek nangchia teng longle tike bangso adem tengpon longle pusi rongpho arat thurpak pen chesong pon lo. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Lalo kangsi nalitum press patumapan kero pajir lo nalitum da Karbi Langki Hydro Project Development Committee naipu inten kero pajir lo nalitum pan apora teng dan nang chang teng dan nalitum kerap na dan nang aporang paciton inten nalitum kelang apa lalu nilitum pini mitai trok dak pini nilitum dak rat kacitong nangkop alam bang ke lalu kita tang pen nilitum caci songbom dak rongkho la affected area dak hydro project aputhak la longle anam compensation aputhak ke dam tang an ko an ni ha kam ke cheng pen nilitum chesong bom lo nilitum department hoi nilitum through APGCL pen chenglok chingki chingwai pen sinilitum lapu si alamar judun bom lo council aphanda nilitum council asor pen official atum sitami officers atum revenue atum department hoi pen chenglok na pingkhara teng nilitum dak klembang putum anda chekroi dun bom lo alang litum na pingkhara teng pen nilitum chekroi bom lo sitame nilitum la anar ni la ana por chonghonglet sitame non antam nilitum khanang pachok pedat aputhak sinilitum ini abang nilitum kadug we chingrum pen ini abang nilitum kam ke bonji phansi ini litum hal First VDC Cup 2025 Football Tournament Angdung Kidi Kepatu Hidi Sajer FC Atum Kachepa Haipo Paikuni ni Pai Krehiniar ni Pen Kepang Chengpon Keteng Siapong VDC Cup 2025 Football Tournament Matijong ni Pai Troxy Arning Kangsam Por Pai Ketom Apar Habjan Rupsing Hanse Arong Patu Aklamalong Mesen Pen Angdung Kiti Kepatu Po Hidi Sajer FC atum 1-0 pen Dimasa United FC atum aphan Kachepa Haipo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Kepatua hin ning Keparung pon CEM Kapu Asonsi Laso along ke Charlie dun pen VDC ang Kang Tami Patu B pen
ke pathua hin kirung ponche aphanpu mathasi ke chengsia phong VDC Cup Football Tournament 2025 Third City Owe Kimi Sport Association pen mathasi pangcheng ponpo Bangso ke pathu kibi pen Owe Kimi atuma phan Raki Amar pen ke pangrai thekji la pen pathu parong ro ahin aning ke parung che phansi bi ponlo Angdung kiti ke pathu along Hidi Sajer FC la pen Dimasa United FC atum angbongsi pathu ponlo ke pathu bom apora hut Hidi Sajer FC atum ke pathu ke thek muchora jok atu rong pi pen 32 minutes upon kitchen sia goal hapon si ang tung kiti ke pathualong che pahai pondetlo laso football tournament along ke thom ang deng anong I along mongwi FC atumpen si che palong ponlo lapen ang dung kiti ke pathu ka che pate pon along aluhi sarpo amman pen Karbi Anglo Autonomous Council EN In Charge Education Department Richard Tokbi Abarim Chairman Longsing Teron Kasa Secretary Dr. Pankan Teron Daniel Teron STB GB Lapen Penang An Kethe Kiding Atum Chetongdun Kachetongdun Aluhi Atum Pen Ajoksi Kehai Atim Lapen Adun Tu Angdeng Kache Balongdun Atim Atuma Phanta Nong A P Bajar Ponlo News Text Report Karbi Anglong News Channel Anam akhir jume atura dakpen me pun me etkan sen nilitum cengkong mo laso first edisi Donsuri Constituency angkang an patupon la Donsuri Owe Kimi Sports Association ki hekpen dosa tim kapen ke BDC chairperson pen ki parti pon misen me ata na macerda konstituen pon la pen ke asabu kadure pine ki kham kheja sita Chubhong abi pin pen jingche ka abi pin pen si pini final anta chumpon ke cheng si Honsri VDC Cup get cheng chun bamekalo sitame iritum hadak timung rong long bathul penda khapjan long bru busame phil bang khadakta meme la penda dakta meme da sitame asila so puthak bang nang tum government phan mane kachari bom government phan mate non present government man ko phil chuni ri phil meme da ta nilihin pen ke government man isi chuni ri tung je ladak nili tum phan misen dhonsri angkang phan isi phil lang people ni pula pengeli tum CM sir dok akai dok program lang sports cultural malang li kai da leng li sports fan kan tur pon han selang li kai da claim pon bel ang ko claim pon ibom lang la se alang li nilitum pranga din la naning kan ke nilitum la so sports association pen nilitum kene seng pon ilang non seng pon det pen nilining thelo ja ke hai dr program hang sar lang li nilitum han nang pon pe tak Suri Constituency han nilitum han misen me pen football field alang din ang chak ta dolo la pen ja ko pachun po pisingin pen ante kebang ji aning kan stame la somdak thak VDC Cup B2 jilang ma ola ke nilihin VDC chairperson ni doti ke la so VDC Cup ke nili diponi bompo ako nilipit wagisa nili encouragement ki bompo la so cup bang continuity ke padui kan ke ta rom team hai la son tournament ke quad rank kasi ni hok to team et handa proud wala no 100% team men rong sia na supporter live Keron PPA ke joy lo kelo disadvantage bang lage inom da khila rong ke khila ke mania hote bien non tournament to bol sa sipek amar ko disadvantage to iman aso tournament na first match bang ke joy bang ke se support team jan jan hai encouragement bang mission la ante la VDC Cup first time organize sapathak nang tum pile pui to hai pi ni so terang pian ta churo la son tournament mission men organize pot la mani la youngster han mani encouragement health not pen la pen ang song yang tu dili di man churo par pi la ni man okay thank you Hanserong long pini VDC first VDC Cup Honsri Constituency along pini Honsri Owe Kimi Sport Association tumpen patir pipon pini final ang dehan ngeli so long ni
as a chief guest hisab na chiko kenangan dak thekondong lo we kingia so martum benching lo thila jula se mi mission football paning ke parum pothek apen ka organizer tum sami kirupilo son ansu se paprang pothi sport anda paprang pothi ya fan klem pothi ya fan so abang ili alang tum sami big congratulations alang fan kilo apen thekan sami tum sport akin anda ke paprang pothi ya fan tum catching hon doctor Liram Ronghang CM Karben non autonomous council apen kasa president alang ni kai sami ke matha do je atop anu lo asame sport culture na mane sport na kami ke paprang thek ye fan apen mane overall round development kapre ka hin det kali sami sport na sami ansu se adi lang ni ki kon thek jok sti senior ni catching shoot kon sami sport na sami kon mane kene jongsi na tum non dak ana tok long nang kok long habjan ang bong kan ke dipen hidoing sang si kon lo sami a feel the ground ta kimisen na song ki kon long le mimela na penalan tum sami institution tami non na police station ta avelang registration ta avelang non prabjin pen kasa tum long alang tum kachuning video ni kasa president hoy la pen ni secretary hoy fan sami chuning rilo atum criteria ten dum si puri ten la kami registration apan kidding kon si chuning kon Free blanket distribution program mote akejoy pen pekar om Keron pon amayalong mesen pen Bithung constituency arlo along pachun pon Karbi anglong arlo along lakhatrok Bithung Rengthama constituency kolonga sector Karbi Rongsopi sector lapen menmiji sector along radaphan akejoy pen pekar om Keron pon Lasonsi Kachinghon Karlitang Basa Piteron Pi Amen Pensi CEM Dr. Tuliram Ronghang Ahem Tunpen Anparta CEM Asopo Singdong Ronghang Pentami Ning Kimipen Bithung Arwadapan Akejoy Pen Blanket Kerabdun Lasonsi Mai Along CEM Dr. Tuliram Ronghang Ator Kacheteron Pita Nang Chetong Dunsi Inutpen Inudapan Blanket Ron Ponlong Pimelo Pusi Nang Pachini Dun Anparta Laso Amayalong Nang Chetong Dun MAC Head Singrong Par XEM Sri Bajong Tiso Lunsepo Samson Inti Lapen Kaprek Kethe Kiding Adungta Nang Chetong Dun Si Mai Along RD Pidun Rinti Lason si CEM Ronghang Asang Hopen Kaning Japon Ki Kaprek Scheme Pen Danglok Methang Ahomosti Along Kidukisung Along Kapajok Thai GC Bor Ipon Luna Nangli Tum Jongsi Herjme nang pibom lote Nelita nang pachun pivek popusi Radaphan Vaidak pen lamthe chipaklang pon Pinita nilitum kadukave sector kethom ar Radaphan sita pekar om Keron pachetang lap lopusi CEM Ronghang Asang Hopen ningje Bas Karong P report Karbiang Long News Channel Januari ceklopen ikan kini penke cengkon po puzira tuban pangja kono. Hotman dia raisokol memoranda makarya pelokai dia hoise. Aji kolonga Gurkhagaon kowal ada di Paligam bolu. Gurkhagaon tadi mandiri obhab video bilago. Puron kala sarthot yak local committee memoranda makarya muk dia hoise. Dari gutai kini kam bilago, moi notun mosa Januari mahar pra kam bilago arambo kuri muli moi apal logo protisu didisu. Hotman ya rai sokol ami jikono asuni kuri bo hole sorkar ek kore. Bule sorkar o thaka dole ami hohai eta kuri bo lage. Kintu moi apnalogo bhasha di bujabo nalage. যে আজি আমার কলমা গোর্খাগাঁও যিমানটো আছে ভোটাৰ্ছ সকলো ইয়াত সকলো ৰাইজে ভোটাৰ 10% যিকোনো নিৰ্বাচনৰ মুখ দিয়া হৈছে এটাও অপজিশন জিৰো কৰা দিয়া এই পোলিং ষ্টেচন আছে এটাই পোলিং ষ্টেচন গোৰ্খা এইটো গোৰ্খা গাঁৱত আছে হয়নে নহয় কোন আছে ইয়াত হয়নে নাই চন্দ্ৰ নাই কি সুকো নাই ভৰত নাই আছে
Ada isu 10% dulu. Oh, opposition nama kisu dah boleh orang mungkin 10% dise. Kisu dia apa pun lagi, kita boleh dise. Raisi dia boleh 10%. Lasi, apna loga बहुत धन्यवाद. मजी कुड़ी बोला के, moi आरो कुड़ी बोला के जुदी आसे. নতুন বছৰৰ পিছত নতুন বছৰৰ দিটো 2026 আৰম্ভ কৰা জানুৱাৰী মাহৰ পৰা কি আঁচনি কৰিব লাগে মই আৰম্ভ কৰিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছো ধন্যবাদ আতক পেনাৰ আতক के थान प्रो गाय के बिथुंगारा तुमके विश्वास से लसिदारा तुमके चिंकिने बिकता दादारा तुमके तांके थानता वाला क्रय के अथेबा Bithung Rengthama Constituency dah dekat song pen kena tuan se dah hemari le kahai pen cenglo dosing teror kahai pen cenglo sare le kahai pen cenglo buniram tera kahai pen cenglo jogen hanbe kahai pen cenglo pedar tum ke take kache song hempre kaha hot pen ke song pen si ke photum si ke agang se ini tum thekong lo take non pini Purnimati mungkin ke hari itu alami ke emergency je central committee ke KNC alami betul betang dia tu kakar dah berarti habis ini dulu pasti ni pun lepas ke lapor lo kalau kan dia surat ke toko Mendaki high school high clean lapor lebih Keron masuk ke Keron si Keron masuk semua ke Keron Bithung kalau ini kan milion berapa dengan si tangan bentar mulai masa yang disampaikan ada berapa sih don kan mesti Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me